Warm welcome, everyone. Good evening. Aji ami khan laga special Tuesday evening te financial success model for women. Itu bi Nagamese te kuri ase. To itu te apni khan sob ke welcome kuri ase. Moi la naam to Sheetal Gurung ase. Aro aji laga evening te apni khan kote bi hobole pare bole thakishe, you know, apni khan bacha khan logot time dibole thakishe, nohole bi maybe cooking kuribole ase. Hoile bi extremely privileged that apni khan itu evening la time to ami khan logot spend kuri ase for your financial education. To itu pra demonstrate kuri apni khan time ulai kena aha pra itu ami khan ke jonai di ase that apni to nijor laga financial life lui kena to bishi committed ase. So thank you so much for creating time and coming in. Moi pra moi la best dibo taki apni khan la life te value create hobole. Aji 90 minutes laga webinar te. Okay. Aro apni khan pra promise kuribi nijor ke that aji laga itu webinar te apni khan time spend kura tu itu pra value lui kena jabo. Okay. Aji itu webinar te ami khan ke support kuribole ami la team member Prema Gurung assist kuri ase. Aro itu 90 minutes, itya ami khan 90 minutes pra bi komti time ase. 90 minutes apni khan full buhibole napare koile for any reason, maybe apni khan dusra kiba meeting ase, nohole kiba kibi ase koishe koile to, moi laga recommendation to thakibo that apni khan itya webinar to chari kena jabi, aro next time te ahibi. Kele mane, itu webinar te ki hikibo, itu pra apni khan laga life to change kuribole paribo. Okay? Itu inika hi free webinar pra moi laga financial life bi change kurai dishe. To apni khan busy hobole ase, full 90 minutes dibole napare koishe koile to biya napabi, aro ami khan bi biya napabo, apni khan to next time ahibole paribo. Okay? Make sure apni khan pen aro paper lui kena bohi ase, aro take notes. Aji ki ki kotha kuribo, maybe apni khan karne itu naya information bi thakibo. So make sure apni khan notes banabi. Aro ami khan 1 ghonta nishina piche te to question and answer round bi thakibo. Itu time te apni khan ki ki questions mon te ase, itu khula kurina moi ke hudibi aro moi pra itu kiman paribo answer dibole koshish kuribo. Okay? Please know that apni khan nijor laga financial life karne ahishe. Kile mane apni pra nijor finances te kam nokorile kunuba pra dusra manu pra kuri dia inika nohoi. Itu karne apni khan nijor ahishe, right? To itu itya ahishe koile itu time laga faida full ulabi apni khan. Engage with me, khali chupchap bohi kena huni nathakibi. Ki mon te ase, ki questions khan hudi itu laga te bi participate kuribi. Kile mane apni khan kiman participate kuribo, kiman engage kuribo moi logot, moi pra iman hi apni khan logot information, knowledge aru available kurabole paribo. To itu karne apni engage kuribi aru bi bishi wala value lui kena jabi. Okay? Aru apni khan itya ready ase hikibole aru itu financial success model step number 1 te jabole ready ase koile to chat te apni khan pra ready kura likhi dibi. Aru Facebook te sa khan sob ke bi I invite you to participate and engage with me here. Okay? Itu aji laga webinar apni khan aha te apni khan pra ki hikibo? Tinta cheez, tinta points ami khan pra lui kena ahi ase. Okay? The three phases of wealth creation, roadmap to freedom from debt, aru number 3 te steps to create wealth, how do I do it? Itu apni khan pra itya next 1 hour kiman minutes ami khan ekilot thakibo, itu te hikibo. Itya apni khan pra Women on Wealth laga webinar attend kuri ase. Ami khan pra maiki khan ke financial training diye, coaching programs khan ase, so that maiki khan pra nijor laga poisa laga matters to nijor laga hat te lobole para enika hobole karne, tahan confidence ahibole, kenika manage kuribo aru money ke grow hua sabo. Itu karne ami khan pra financial education diye, aru ami khan 10 years para itu ami khan la organization to chuli ase, aru ami khan pra over 4000 maiki khan ke modot kurina ase. Aru maiki khan to tahan debt free hoishe. Tahan paycheck to paycheck cycle te thaka itu pra ulabole para hoishe. Aru aji laga din te maiki khan pra report kore de tahan 25% more money tahan pra saving kuribole pari ase. Enika nishina tahan pra age te ketia bi kuribole para nai, enika koi tahan pra. Aru maiki khan bishi pra tu step by step method kinika right right investments tahan karne inika hikibole, inika step by step method bi yate para hikishe. Aru kinika nijor laga investment portfolio banabo, itu bi tahan para yate hikishe. Aru portfolio bi diversified portfolio inika nijor para kuribole laga hikina ase, okay? Aru ajikali kunuba maiki khan para report kuri that tahan ami khan la community te thaki kena itu sob knowledge to apply kurina tahan laga portfolio para, investments khan para 80 to 100% rate of return bi di ase. Inia kurina bi tahan para ami khan ke report te in the last 6 years or so tahan itu financial education journey te thaka para. Aro kunuba khan toh nijor laga property khan bi kinishe, nohole nijor laga business khan bi takhan aro bi start kurishe, nohole bi age te baraishe takhan pra. Okay, aro bishi maiki khan toh takhan laga ghor te itya finance minister, takhan laga ghor laga finance minister inika bi recognize kore, kile mane tai itya knowledge thaki kena financial decisions family te bi lua inika hoishe. Aro maiki khan, ami khan itya tak financial responsibilities to ase. Hoile bi maiki khan para nijor poisa manage kuribo, invest kurina grow kuribo, itu to sob pra, sob ke knowledge to nai. Na, moi bi thaka nai, aro apuni khan bi nathaka pra hi aji yate ahi ase. Right? But itu ami khan la galti nohoi. Okay, that's one thing to remember, that itu de ami khan la galti nohoi, kile mane finance subject to bishi manu khan pra itu to mota manu khan laga area ase, inika sai. Mota khan bahar te kamabole jabo, tahan finance manage kuribo, family ke puisa ani kena kinika manage kuribo. Itu usually bishi bishi sal pra itu mota khan la role ase inika sai. Ajikali maiki khan pra bi kure, kamabole jai ahi kena families khan to sai, hoile bi traditionally inika dikha pra maiki khan pra actively finance la situation te to nokhoshe. To ami khan laga intention Women on Wealth te ase that itu finance la topic to khali mota laga ase inika nohoi. Itu maiki la bi ase, mota laga bi finance to topic ase, right? To itu gender free inika koina inika banabole mon ase ami khan pra finance la topic to. Aro ami khan yate Women on Wealth te believe kore that finance to na ekta system ase. Aro itu system kun laga hat te ase, tai to successful hobo. Okay, to apuni laga hat te bi itu financial system to ahishe koile, itu step by step follow kurishe koile, apuni pra bi financial success to pabo. To itu khali mota laga area ase inika nohoi, maiki khan pra bi itu hikishe koile to ami khan bi successful, ami khan nijor bi hobo aru families khan bi successful banabo ami khan pra, okay? Aru Women on Wealth te ami khan currently financial education laga step te jaishe koile to ami khan pra maiki khan ke tinta program laga through pra to ami khan pra training di. Okay, aru Women on Wealth te number one program ami khan laga ase Money Gym. Okay, itu to step by step method maiki khan ke financial foundation build kuribole karne ase. Number two, ami khan pra yate maiki khan ke kinika stocks te invest kuribo, the art of picking quality stocks for beginners. Itu bi ami khan pra hikai maiki khan ke. Okay, and number three, ami khan pra premium one-on-one coaching. Itu bi maiki khan ke yate Women on Wealth te di. Okay, so I wanted to sort of show this to you on the screen. Okay, I seem to be facing some challenge in sharing this on the screen with you. Okay, never mind. All right. To itu tinta programs ami khan pra run kore. Aru ami khan pra yate maiki khan ke financial education pabole karne alag alag free resources khan bi ase. Okay, so itu free resources khan to apni khan pra, let me just check, itu links te pabo. Okay, itu chat te moi pra links thali ase. Itu links te jaishe koile ami khan laga Facebook page, Instagram, YouTube, ami khan la website, aru Money Book Club kurna ekta free platform ase. Yate maiki khan pra personal finance, investing, habit aru mindset building laga books khan to pore. To itu te apuni khan pra bi participate kuribole paribo. Okay. Aro ami khan para yate bishi free sessions khan run kore. I'm just trying to share that with you. 1 minute. Okay. 1 second. So that apni khan para itu screenshot lobole parishe koile, apni khan para itu timing to, schedule to janibole paribo. Okay, so just get ready. Itu sob ami khan para free live sessions khan kora khan to ase. So just gonna get that for you. Let me try. Etia moi aro screen ekbar share kora koshish koribo de. Okay, great. Etia apni khan para sabole pari ase. To free resources khan to Monday 5 PM ami khan para Instagram te Wake Up Women etu live kore. Etu te bi apni khan ahi kena sabole paribo. Tuesday 10 AM te live Facebook page te ami khan para Decoding ET Wealth korishe. Wednesday 10 PM ami khan para Zoom te etu bi free session ase, conversation, candid community conversations. Thursday 10 AM te live ami khan para Facebook page te kore Investment Mastery Series. And then Friday 10 AM te Facebook page te live ami khan para kore Decoding Economic Times. Aro Friday 4:30 PM te Instagram te Fortune Friday Ask Me Anything. To tate ahi kena questions khan bi hudi bole paribo. And then 5 PM Friday te ami khan para online money book club discussion etu bi kore. To I hope apni khan para etu screenshot lui loishe aru etu sob lives te attend korishe koile apni khan la financial education to aji shuru hoi kena continue korina jabole paribo. Okay, so let me stop that now. And now a little bit about me. Okay, so apni khan para financially successful hobole karne to ek finance background para ahibole lage, nohole economics, commerce pura manu khan hi financially success hoi. Enika nohole bi kunuba maths te bishi bhal ase koishe koile numbers ke bhoi nalage. Enika manu khan hi successful hoi with money and finance korishe koile, moi tu enika background para aha nohoi. Okay, moi tu ekta science graduate ase aro moi Fazl Ali College Mokokchung para hi graduate kurina age te kam kuribole jaise. Moi 16 years call center industry te kam kuri kena ahishe aro moi la last designation tu moi ekta communication trainer thakishe. So you can see that moi finance background lot eku lena dena thaka nai. Okay, aro etu moi job te, corporate job te thaka time te salary bi moi laga bhal hi ahi thakishe. Hoile bi problem tu thakishe that month laga end te jaishe koile tu moi tu bank account tu khali. You know, I used to be broke almost every month. No, puisa enough nathaka, enika situation te pai thakishe moi ke, moi para nijor ke na. Aro moi etu bhal salary ahi ase koina lavish life enika bi lead kura nohoi. Moi bishi travel kuri kena bi thaka nai. Aro fancy restaurants every weekend jai kena, you know, etu enika bi experience kuri kena thaka nai. Aro branded shoes, bags, clothes, enika kini kena bi thaka nohoi moi. Okay? So etu sob nohoi thakishe hoile bi puisa tu kote jai etu najani kena thakishe moi. Aro end of the month tu I used to be broke. Okay? Aro moi laga biggest shock tu ahishe ketia moi para ekta free session, aji apuni khan para attend kura nishina free session ekta moi attend kurishe about 7 years ago. Aro etu te moi ke question ekta hudishe that moi laga lifetime te moi para kiman puisa moi laga life te ahishe etu calculate kuribi koishe. Okay, etu te moi para salary tu lagaishe, etu piche te moi para pocket money khan, ki ki prize money khan, etu sob hisab kitab tu para tak yad kurina etu calculate kurishe. Aro ketia manu laga hat te puisa nathakibo, month laga end te puisa khotom hoi thake, etu time te ami khan para bhabe that, oh, moi laga salary tu komti ase, bishi aro kamabole lagibo, enika bhabi thake. Hoile bi, moi bi enika bhabi thakishe. Ketia etu exercise kurishe, moi laga biggest shock tu ahishe that already moi para 28 lakhs nishina puisa tu moi laga kamai kena thaka tu thakishe. 28 lakhs, okay? 28 lakhs tu bishi puisa ase. To next question tu moi ke hudishe, thik ase, tu 28 lakhs tu la life te ahishe koile, what do you have to show for it? etu 28 lakhs laga hisab kitab loise koile ki dikhabole ase aji tu la hat te koise. Aro moi to sorom bi lagise, kile mane moi laga hat te savings bi thaka nai, investments to assets laga naam te eku thaka nai moi laga hat te. In fact, moi ulta credit card debt te thakise. Credit card debt simply means loan, bank ekta nohole ekta institution logot. Aro itu bi moi pra full payment kuribole napari kena every month te khali, you know, kumti kumti pay kurina enika jai thakise. To complete payment bi salary time te ahi kena thaka time te bi enika pay kuribole napara situation te thakise moi. So itu din te moi pra realize kurise that 10 saal to moi already kam kuri kena ahise aro kamai bi hoise. Hoile bi itu 10 saal piche te moi laga hat te zero ase. In fact, moi to negative te thakise, kile mane moi laga loan chuli thakise, right? Credit card logot. To aru bi moi 10 years to kam kuribole ase, aru bi maybe bishi wala poisa kamabo. Hoile bi inika hi moi itya tak kinika hoi kena aise, thaki kena aise, inika hi chulile to moi 10 years piche te bi zero te hi thakibo. Inika moi realize kurise. To utu din te moi pra decision lobole thakise that I had to make a choice. Moi inika hi continue kurna jabo na, inika hi continue kurna jaile moi la future to moi already dikhibole pari ase, right? Sabole pari ase that kote punjibo moi. Aro na moi different decision lobo, alag ekta step lobo, so that moi laga future to alag hobo. Then itu time te moi pra realize kurna moi financial education na thaka pra, itu financial skill na thaka pra, inika struggle kuri ase moi poisa laga mamla te. To future te to moi inika lobole mon nai. To itu pra suku bi khulai dise moi laga itu situation pra. To moi pra itu aru suku bon kurna life to continue kurise koile to moi jani thakise moi kote ponchol thakise. To itu karne moi pra yate financial education lobole join kurise. Aru itu community te last 7 years pra moi ase. Moi ki aji knowledge ase, ki moi la life te create kuribole parise, itu sob itu financial education loi kena aru itu community te thaka pra ase. Kile mane ami khan la system te ami khan sob bi educated women khan ase. Education pra ami khan ke kamabole la rasta hikai, right? Education loi kena ekta job dhoribo, etu job pra kamabo poisa. Hoile bi itu piche te ki kuribo, itu tu nihikai. Kile mane itu tu financial education lage, itu alag ekta skill ase, earning skill nohoi, growing, managing and multiplying your money, itu laga skill lage. Aru itu tu school aru college te nihikai, and that is the problem. Itu karne ami khan pra Women on Wealth pra itu ki kuri ase, itu karne ase, okay? Aru Nagaland te ami khan pra survey ekta kurise. Itu survey te aise that 80%, internal survey kurise, 80% manu khan emergency fund nai. About 88% manu khan health insurance to kinika lobole ase, kun wala bhal ase, itu knowledge nai. About 83% manu khan pra retirement karne kiman poisa lagibo, itu bi najani koi takhan pra. Aru itu upor te manu bishi to loan te bi ase, especially local loan. Inika loi kena thaka khan. Aru 120% ek mohina te inika interest rate te bi manu khan loan to loi ase. To itu karne ami khan pra itu financial education to ani ase yate, so that itu skill loi kena ami khan pra itu sob problems pra bahar te ulabole paribole karne. Okay, so moi yate last 7 years pra ki kuri create kurise, itya of course itu knowledge pra moi poisa save kura start hoise, aru moi emergency fund nijor karne itu build kurise, moi laga aru parents laga health insurance itu build kurise, right? Aru moi investing khan ekko nukuri na thaka tu yate pra hiki kena investments khan shuru hoise. Office te kam kuri ase, tax saving bi lage, to tax planning bi kuri kena choli kena ahise moi. Aru moi laga big dream tu thakise moi travel kuribole interest, poisa na thaka time te tu kote je travel kuribole jabo na, but finally yate ahi kena poisa management hiki kena saving kura shuru hoi kena moi travel kuribole bi start hoise. Aru moi first trip tu moi Kerala, etu piche te Thailand te moi ekta solo trip te jaise. Etu piche te moi laga goal thakise aru Nepal te trekking jabole. To moi etu 7 day laga trek bi jaise, etu bishi bhal experience ekta thakise life te. Aro moi laga big goal to thakise moi Japan te jabole. To etu karne moi 3 years pa poisa save kurise. Usually manu khan pa koi Japan to expensive country ase enia koina. Hoile bi yate ahi kena etu knowledge pa poisa save kurna moi khali Japan hi nohoi, 2019 te moi aro Singapore, Hong Kong etu bi club kurna moi 3 weeks laga holiday te jaise. Of course, etu experience pa moi ke bishi ekta boost dise na, that ami khan pra thik pra etu poisa to ekta tool ase, etu ke thik chulabole parise koile to life te dangor dangor goals bi rakhibole paribo aru etu accomplish bi kuribole paribo. To etu pra moi ke bishi confidence bi dise. And moi pra stock investing bi hikise aro yate hi etu community pra as a beginner etu kuri kena etia moi nijor knowledge aro confidence pra stock investing bi kuri kena jai ase. Aro etu sob information knowledge tu ki moi pra pai kena ase, etu community pra paise, etu apuni khan karne bi available ase de, etu koa ase. Okay, so now moi laga question tu, etu tu ami khan laga background hoise. Now let's turn to you. Apuni khan yate ahi ase, ahi kena ase, time spend kuri ase. To apuni khan aji etu webinar te ki karne aise? Apuni khan laga financial goals tu ki ase? So etu apuni khan pra etia chat te likhi dibi, right? Kile mane etu 90 minutes apuni khan pra moi logot spend kura tu apuni khan karne bi wapas nahibo. To etu let's create value. So Mandang, Dinboy, aru kun kun Facebook te sai ase, please type, what are your financial goals? Okay. Mon te ki ahi ase, eni likhi kena jabi. Okay. Bishi nabhabibi, etu lage, etu goal ase, etu ki ki ase, sob koi kena jai thakibi. Okay. So what are your financial goals? Moi pra olop ideas khan bi di thakibo apuni khan ke that financial goals manu khan pra bishi wala pra share kure that bacha ase koile bacha laga higher education, nohole nijor la retirement, kunuba toh ghor kinibole, nohole renovate kuribole, holiday te jabole, loan te ase koile loan pra joldi wala ulabole, enika tahan goals khan koi. To apuni khan bi enika goals ase koile please share. So while I'm waiting, I encourage that all of you, apuni khan Facebook te sai ase koile bi, do type in apuni khan la financial goals ki ase. Kile mane enika bi koi na that ami khan pra desire ase koile kobi manu khan ke nohole universe ke kobi so that universe pra rasta dikhai dibo. To, okay, great. Dinboy pra koi ase tai to ghor ekta banabole mon ase. Awesome. Aru bi ki ki goals ase, etu bi likhi kena jabi. Because ami khan life te ekta goal hi nathake, alag alag bi thake, short term, mid term goals khan bi thake. Maybe apuni la goal to holiday te jabole nohole bi ekta diamond ring ase, who knows, right? To enika bi apuni khan pra likhibole paribo. Okay. And while your mind is working on that, financial goals to ase. Okay. Hoile bi apuni khan yate aji aha to financial goals thaka karne ekla to aha nohoi. Mainly, ami khan challenges ase. Etu challenges thaka pra ami khan financial goals punchibole napare. To etu laga solution bisaribole apuni khan ahi ase. To etu karne apuni khan challenges bi ki ase, etu bi likhi dibi. And here are what women say. Kunuba women khan pra share kore, tahan laga challenges to thake that tahan either loan te ase, to puisa save kuri napare. Living paycheck to paycheck, which means salary te hi depend kurina ase. Next month salary nahaile to life to difficult hoi jabo. Kunuba maybe saving hi kuribole napare, puisa kumti thakile bi bishi ahi ase koile bi saving hi kuribole napare. Financial knowledge nai, etu karne puisa kote invest kuribo, kinika multiply kuribo, etu knowledge nai. Nohole bhoi lage, puisa olop bachai kena ase koile bi investing kuribole bhoi lage. Enika bi kunuba khan tu challenges thake. To apuni khan bi enika similar challenges ase na nai, nohoile bi alag ase koile bi apuni khan etu bi type kuri dibi. Ki challenges laga solution bisari ase etia apuni khan? Financially ki challenges ase? Any ideas? Same, similar challenges ase koile bi likhi dibi. Go ahead. Mandang, moi apuni ke bi encourage kuribo, engage, okay? Kile mane apuni para nokoile to kinika ami khan para solution pongchai dibo apuni ke, right? So please engage with me, okay? So moi para etia common challenges khan list kurishe. Etia moi para koa nishina apuni khan etu challenges la solution bisari ase. Now, etia ami khan la limited time te ki ki challenges apuni khan para, apuni khan la mon te ase, etu sob to ami khan para clear kuribole naparibo etu chutu webinar te, okay? Hoile bi aji ekta step age te, step forward lobole paribo apuni khan ke, etu laga moi hope ase. Okay, so now aji laga three secrets, three key concepts. Kun maiki hoile bi financial success lage koile, etu tinta cheez laga to ekdom mon te rakhibole lage. To etia moi etu share kura to start hobo apuni khan logot, okay? So let me just get to that. Etia apuni khan para pen paper to ready rakhibi aro notes banabi, questions khan bi likhibi. To moi para piche te questions khan laga answer to di dibo apuni khan ke, okay? So secret number one, aji etia kotha kuribole start hobo, three phases of wealth creation. Ki ki ase? Number one te ase accumulation phase. Number two, growth phase. And number three, income phase. Etia etu ekta ekta laga kotha ami khan para kuribo. So first, accumulation, growth phase, and income phase. Okay. So let's talk about that. Now, first step is accumulation phase. Now, ami khan para puisa save kuribo koile, saving money is the first step. You know, ami la savings increase hua sabole mon ase koile to, first step is to save money. Hoile bi kunuba manu khan to itu step te bi challenge thake. Tahan para saving hi kuribole napare. Nohoile bi loan te ase, itu karne saving kuribole napare. To apuni khan la situation bi enika ase koile to accumulation phase te challenge ase. Aru ketia accumulation hi nohoi, ami khan la puisa koile investing to ami khan para kuribole napare. To there is nothing to grow. Okay. To which means that ami khan financial freedom koi na, nohoile bi ekta passive income koi. Ami khan kiman sal tak kam kamai bole paribo? Ekta time to ahibo, jitia ami khan la body para bi support kuri naparibo, right? Itia to ami khan para kam kuribole paribo, active income ani. To itu ami khan para investing la rasta para bi puisa to income to generate kuribole pare. But first step to ami khan la saving ase, accumulation. To kunuba yate accumulation phase te challenge ase koile apuni khan para chat te dhali dibi, okay? To ami khan para khali saving kuri kena jaise koile, maybe some of you are great at saving money, okay? But khali saving ekla kuri kena investing nokurile to ki hobo? Itu laga kotha kuribo. Okay? Now, apuni khan para schemes khan bishi Nagaland te dikhi thakibo, commonly available bi ase, that kunuba para koi 1 lakh invest kuribi, example di ase, 1 lakh invest kuribi 10 sal karne, which means 10 sal te 10 lakhs to invest kuribo. Aru itu puisa 10 lakh to ini rakhibi, aru 20 years laga piche te itu 10 lakh apuni para dhala to 22 lakhs hoi jabo. Wah, iman bhal scheme nohoi? Ami khan para 10 lakhs hi dhalibo aru puisa to more than double hoi kena ahi ase. Apuni khan para bi enika schemes khan huni kena ase na nai? Nohoile loi kena ase na nai? Puisa double, 10 lakh dhalibi aru 20 years te 22 lakhs hobo, enika type laga huni kena ase na nai? Anyone who has heard such a scheme? nohoile loi kena ase koile bi koi dibi. Okay, because this is very common. Now, ami khan para ene huna time te toh etu bhal lage that poisa toh double hoi ase koi kena. But let's look at the reality. There is something called inflation, right? Inflation matlab the rate at which things are becoming expensive, which means that ami khan para saman khan sabi, saman laga dam tu uthi ase. Etu experience kore na nokore apuni khan para bi? Saman tu puila kiman dam thakise, aji kali bi imani dam te pai na, saman la dam tu increase hoi kena jai ase? Education hi sabi, medical sabi, kha lua laga saman laga dam khan sabi, right? To things are becoming expensive. Aro the rate, kiman speed pra, kiman percent pra itu saman la dam tu uthi ase, itu ke koi inflation. Okay, so which means that inflation koishe koile poisa laga purchasing power tu komti hoi jai. All right. For example, apuni khan pra aji laga time te, nohoile let's go back to maybe 5 years ago. 100 rupees pra ami khan pra pasta saman kini na ani thakishe koile, aji laga time te to 100 rupees pra ami khan maybe tinta item hi kini bole paribo. Because saman la dam to uthishe aru poisa laga power, purchasing power to komti hoishe. Okay, kunuba economics ya commerce background pra ase koile apuni khan pra bhal pra bujibo, right? But in layman terms, saman la dam to uthi ase aru the rate at which itu expensive hoi ase, itu ke koi inflation. Aru itu inflation pra poisa laga value to komti kuri de, purchasing power to komti kuri de. So which means that itu scheme 10 lakhs to 20 years piche te 22 lakhs hobo koa to actually te itu laga purchasing power after 20 years, okay? Even 5% inflation, 5% te hi inflation increase hoi kena jaishe koile bi, itu laga value to khali 8.2 lakhs nishina hi hobo. Poisa to apuni pra cash to 10 lakhs dibo. Aru rukhibo bi apuni iman time di kena, hoile bi itu time te 20 years later to 8.2 lakhs pra kiman kinibole pare, imane kinibole, imane saman lobole paribo. Itu 22 lakhs la value tu nathakibo. And that is how inflation para khali poisa saving hi kurina rakhile tu poisa laga value tu aru niche te jabo. Kile mane, let's try another example. Savings bank account te kiman interest pai apuni khan para? Sob laga bi ekta ekta savings account ase bola. To savings bank account te kiman rate of return pai? Any idea? Any idea, anyone? Kiman interest pai nishina ami khan para savings bank account te? Nohoile bi fixed deposit te. Fixed deposit te bi kiman pai nishina lage? Apuni khan idea nai koishe koile, moi para share kuribo, right? Ajikali la time te savings bank account te poisa rakhishe koile to 2% to 4% laga bhitor te pabo return. Ek saal te etu bi, okay? Aro inflation to 5% to bi komti ase. Financial analyst khan para koi etia India te inflation to about 8% te chuli ase, which means that saman la dam khan to about 8% para increase hoi ase. Aro whereas ami khan la savings para khali 2 to 4% hi return di ase. To already khali bank account te poisa rakhi kena to power to aru bi komti hoi ase, purchasing power, right? Fixed deposit te rakhishe koile bi, depending on apuni khan para ek saal laga fixed deposit loishe na, 2 saal laga na, 5 years laga, to itu te alag alag interest pai. To itya la post office savings scheme khan fixed deposit koishe koile bi, maybe 5%, 6% inika hi return pai ase, right? Whereas inflation is at 8%. To kitia tak ami khan laga investment pra inflation beat nokoribo, Beating inflation, beat kuribole matlab ase inflation laga rate pra higher return generate nokoribo ami khan la puisa pra. Inia tak ami khan laga puisa tu growth phase te nathakibo. Okay? So if you want to be in growth phase, apuni khan pra puisa tu grow hua, actual terms te grow hua sabole mon ase koile, itu pra inflation tu beat kuribole lagibo. Aru apuni khan pra Google kurile bi current inflation rate in India, nohole August month laga koise koile, eni itu information tu pai jabo. Okay, so that's something you can explore after this webinar, right? To khali poisa save kura laga problem tu itu ase that inflation pra savings laga value bi aro eni niche te jai thakibo. Okay, aro ami khan pra inflation beat nokorile kitia bi ami khan pra income phase te jabole hi naparibo. Alright, because poisa grow hoise koile ekta time te income aha shuru hobo. Aro ami khan sob retirement te punchise koile invest, etia tu bishi manu khan tu government pra retirement khan bi nidie, pension khan bi nidie. To investment pra hi income ahibole lage. To itu karne ami khan pra income generation karne tu bhabibole lage through investing. Okay, to itu ase important information apuni khan karne. Aro kitia tak ami khan growth phase te nopunchibo, ki bi goals ami khan pra meet kuribole naparibo. Aro manu khan pra bishi bhabe that, okay, investing to kuribole mon ase, hoile bi moi first poisa jama kuribo olop time karne, itu piche te hi moi investing shuru kuribo. Now, itu te aru ekta problem ase. Kile mane, kitia ami khan pra poisa saving hi kuri thakibo, saving kurna 2 years piche te tu inflation pra itu laga already value tu kumti kuri dibo, number one, right? Number two, ami khan pra kitia joldi invest kuribo, imane joldi ami khan la poisa grow hua dikhibo. To ami khan pra khali saving te rakhise koile itu side effect tu itu bi ase that poisa tu actually grow hua bi ami khan pra nidikhibo. Kile mane ami khan pra itu ke growth phase te hi laga nai koise koile tu kinia grow hobo? To itu karne saving first kuribo, piche te investing kuribo, enika nohoi. Accumulation phase, poisa jama kura, growth phase, poisa grow hua la stage, aru income, itu tinta tu simultaneously bi chulibole paribo. Okay? To apuni khan pra bi bank account te bi poisa rakhise koile every 3 months interest to ahi ase. Itu chutu amount hoile bi itu income ase. Apuni khan pra notice kurise, statement ulai kena sabi, 3-3 mohina te interest to ahe. That is income. Kiman bishi wala poisa ami khan pra invested rakhibo, imani dangor percentage te return to ahibo, right? Which is why accumulation, growth, income phase tinta ek saath chulibole paribo aru ek saath te hi chulabole lagibo, nohoile ami khan loss te hi jai thakibo. Okay, so that's secret number one. Aru bishi manu khan pra investment lua time te inflation laga kotha tu nokore. Inflation rate kiman ase, inflation ke beat kuribole paribo na naparibo, inflation la upor te kiman interest itu pra generate kuribole paribo, itu pra moi laga actual poisa tu iman sal te kiman dangor amount hobole chance ase, itu sob tu ami khan pra investment kuribole age te hudibole lage. Aru itu hi knowledge apuni khan pra nijor financially educated hoise koile apuni khan pra itu sob information nijor pra ulabole paribo. Okay, aru itu hi secret ami khan la community pra bi jani kena ase. Itu karne ami khan pra inflation beating return generate kuribole karne ami khan pra koshish to hamesha itu hi thake ami khan la community te. To similarly, inika itu secret jani kena ami khan la community member Khushali Shah, tai pra initially aha time te eku tai finance background pra nohoi, to tai knowledge thaka nai, tai to ekta psychotherapist ase. Hoile bi kitia tai yate ahi kena itu tinta phases laga to hikishe, then because tai laga aim to bi thakishe that income investment pra generate kuribo, so that tai pra tai laga free time, job chari kena free time to tai pra nijor la mon pra ki kuribole mon ase itu kuri kena jabole. To tai puila to professor thakishe, itu tai job to chari dishe. To itu last 6 years te tai pra itu knowledge apply kurna investment apply kuri kuri na itya la time te tai share kuri ami khan logot tai 32,000 tu tai monthly income tai laga investments khan para hi ahi ase. To itu secret to ami khan para bi jani kena inflation beating investments te kurishe koile to ami khan bi joldi para income generate kuribole paribo. Okay, so that's secret number one. I hope itu para apni khan value paishe. Now moving on to secret number two. Okay, now secret number two para koi that wealth create kuribole mon ase koishe koile ami khan para debt to nathakibole ase. So kunuba debt te ase koile, roadmap to freedom from debt. Number one, assets aru liabilities bujibole lage ki ase. Number two, how much debt is too much debt? Number three, methods of debt repayment. Okay, so itu bi apni khan para likhi lobi. Assets, liabilities, how much debt is too much debt, and methods to debt repayment. Itu laga bi moi ekta ekta explain kurna jabo. First point, assets ki ase, liabilities ki ase, itu bujibole lage. To assets matlab ami khan para ki invest kuri, itu puisa ke koi capital. Itu capital invest kurile ami khan laga investment to koi asset. For example, itu ekta mutual fund bi hobole paribo, maybe real estate, property, right? Aru itu even post office scheme nohole fixed deposit hi kurishe koile bi itu ekta asset ase, financial instrument. Now, itu capital laga value increase hoile to, okay, growth hoise, puisa bishi wala grow hoise koile to, itu to asset ekta ase, which means apuni laga puisa to aru bi grow kuribo aru pocket te puisa ahibo, pocket pra puisa najabo. Hoile bi ketia pocket pra puisa jabo, itu ke koi liabilities. For example, loans, right? Ketia ami khan pra loan loi, itu time te ki hoi? Interest dirabo ami khan pra, right? Ketiaba to bank pra loise koile interest dirabole naparile penalty bi lagibo, nohole late fee bi lagibo. To ami khan laga pocket pra to poisa hi jai jai. Itu liability ase. For example, another, manu khan pra itu duita bich te confuse kuri nalage. Kunuba manu khan pra bhabe gari kinise koile to itu ekta asset ase bhabe. But really think about it. Ki gari ekta to asset ase? Personal use karne ami khan pra gari kinise koile, aru moi etu gari nikinibi koa nohoi, but understand. Gari kinise koile showroom pra ola logot logot itu laga value tu niche te jai. Which means itu appreciate nokore, itu laga value tu depreciate kore, right? Number two, itu laga insurance kinibole lagibo, maintenance charge thakibo, service charges khan thakibo. Itu interest te loan loi kena loise gari koile to aro interest bi puisa pay kuribo, extra puisa pay kuribo. To itu sob kuri kena to gari tu ekta liability ase, inika bhabe ami khan pra. Itu pra income generate nokore to eni boi ase, actually itu ekta liability ase. Okay? To sabi, itya apuni khan la puisa to kot jai ase? Assets te jai ase na liabilities te jai ase? Wealth create kuribole mon ase koile puisa to assets te lagabi, so that itu puisa to pra aru bi grow hua sabole pabo apuni khan pra. Okay? Now the next thing is, how much debt is too much debt? Bishi manu khan pra itu bi najane. Kiman debt rakhibole lage, like rakhile tu comfortable hoi. Basic rule of budgeting, finance te, tai basic rule of budgeting pra koi, ami khan la needs te 50% jai. Ami khan la wants te 30%. Aru 20% to puisa to investing kuribi, nohole bi loan ase koile loan repayment te rakhibi. Kunuba manu khan to moi pra bi personally kotha kura maiki khan pra bi koi, almost 100% income loan di dira manu khan bi ase. Survival to kinia kuri ase etu na, moi bi etu bhabi. To ketia ami khan laga itu budget hisab te, aru itu rule nohoi, itu guidelines hi ase. Ketia ami khan pra 30%, generally koi 30% of your salary, itu pra bishi apuni khan laga interest khan jai ase koile, loan dira bole jai ase koile, life to olop difficult hobo. To etu karne 30% laga niche te hi rakhibi loan khan to. salary laga hisab korile, okay? The next is system two debt repayment. Ami khan Nagaland te bishi bhag maiki khan para bi share kore that tahan loan de ase koise, especially multiple loans, kunuba toh tinta charta loan bi enia bi thake. Enia thakise koile toh kunba pressure bishi wala de, tai ke pay kuribole ami khan para koshish kore first te. Okay? To etu ekta system nathakile kote para pressure bishi ahi ase, etu hisab te hi pay kurina jaise koile toh ami khan laga loan tu kinia khotom hobole, because etu random hoi kena jabo. To systematic ekta follow kuribi para tak. Now, usually debt repayment methods khan saise koile, apuni khan para bi internet te saile bi pabo etu information. Snowball method ekta ase, aru ekta avalanche method. Snowball koile tu snowball kinia thake, chutu ekta round kurina tu enia aru snow gather kuri kuri dangor hoi jai na. To etu hisab la payment kurise koile, first and foremost, of course, loan kiman ase sob tu kagas ekta te likhibi, nohole bi Excel te likhibi. Amount kiman ase, principal, etu piche te interest rate kiman ase, 10, 5, 3, whatever. Interest kiman jai per month, okay? Aro etu sob information likha piche te tu sabi, what is the method apuni khan para apply kurile mon ase? Ekta method thakibo, chutu amount ke target kuribi. Maybe 50,000, 1 lakh, 3 lakh, enika laga apuni tinta loan ase koile, 50,000 ke first target kuribi. In the meantime, dusra amount khan di do interest to pay kuri thakibi. Nohole bi minimum amount pay kuri thakibi. Hoile bi bishi wala poisa to, extra poisa ki ase, small amount de thalibi, smallest amount, so 50,000. Etu ketia pay off hobo? Two benefits, etu joldi pay hoi kena jaise koile, etu para bi poisa to ami khan para next amount de thali bole paribo. Plus, psychologically bi ami khan para ekta freedom ekta pabo, sense of relief thakibo na, ki, okay, tinta de duita bachi kena ase enia. To enia na chutu amount para dangor dangor amount target kurina jabi. Etu bi ekta apuni para method ekta apply kuribole paribo. The next method is highest interest rate to smallest interest rate. Kile mane ami khan para lamba tak pay kuri ase aru interest rate bi dangor ase koile, pressure or no pressure, etu dangor wala interest rate to ami khan para systematically pay kurise koile, etu joldi pay kurina, the next higher interest rate enia na jabo. So 10%, 8%, 5% enia ase koile, first target kuribi 10% ke pay off kuribole, then 5% ke pay off kuribole. In the meantime, of course, don't forget minimum payments kuri kena jabi. Okay? Para tak etu ekta system follow kuribi, random kurise koile, aji etu moina, next etu moina koile, ketia bi khotom nohobo. Moi ebar tu enia lage. So have a system. Aro etu principles of debt repayment buji kena ami khan la community members, aro ami khan community members te bishi maiki khan ase debt free hua khan. Okay, kunuba to 20 years laga home loan bi takhan to record 4 sal te bi pura kurise enika. Aro itia bi many women are becoming debt free. Okay, to enika ami khan la community te stories ase, and one such story is of Prema Gurung. Apuni khan sob para bi Prema logot kotha kurise, aru maybe tai para tai laga story to share bi kurise hobla. So Prema bi community te ahibole age te EMI so bishi thaki kena 10 lakh loan tai aru tai la husband mili kena enika accumulate kurina thakise. Every month tahan installment jai thakise, to mon dukh thaka nai, tahan bi salary ba pay kuribole pari ase, eku nohoi kona. Aru Prema para share kuri tai awareness bi thaka nai that itu EMI sob to loan ase koina. Tai to bhabi thakise EMI di loise, installment pay kuri ase, eku nohoi. Ketia tai bi Women on Wealth te aise, itu time te tai para discover kurise that itu to loan ase de koina. To itu jana piche te to tai to, "Moi to loan te to thakibole mon nai," kuri kena tai to program te to ahise. Itu time te itu tai karne easy journey bi thaka nai, kile mane ekta to tai laga husband para bi oppose kuri thakise. Husband para koi thakise, "Toi najabi Women on Wealth te, moi para hikabo," kona. Hoile bi tai para bi systematic to hikabole para nai. To enia howa para Prema para to koshish kurina, tai laga husband initially support thaka nai, hoile bi tai koshish kurina system to follow kuri kena ahishe. Tai para tai laga habits bi change kurishe, mindset bi. Itu kurina system to apply kuri kurina aha para, tai para 2021, itya laga time tak thaki bole laga loan to within tai para 22 months tai para clear kuri dishe. To less than 2 years te tai para itu tai la 10 lakh la loan to clear kurishe. Nohoile aji laga din tak choli bole thaka. Okay? To itu hua piche te to tai laga husband para bi of course congratulate kurishe aru tai ke koishe, "Tui ase finance minister ami khan la ghor laga." To itya to tai la husband para tai ke poisa to sob salary to di kena tai para manage kuri ase, invest khan bi kuri ase. Itu piche te of course tai emergency fund bi banaishe, aru health insurance, life insurance thik thak kurishe, family laga gari ekta kinishe, full payment kuri dishe takhan para. Chance pra time te mati bi ekta kinishe takhan tai para. Aru etu piche te tai nijor para bi stock investing hikishe, itya tai stock invest bi kore tai para nijor para knowledge para. Plus takhan bacha ekta ani bole karne bi prepare kuri thakishe, aru itya tai 1.5 year old laga bacha bi ase. But ekta situation aishe, COVID. Itu family takhan itya bacha ahi kena shuru hua time te pandemic to aishe. Itu piche tai laga husband laga job aru tai laga business to bon hoishe. Job bi tai la husband laga to hat te thaka nai itya to. No longer he had a job. Itu piche te to usually, and we know, takhan unique nohoi. Many families khan impacted by pandemic. Hoile bi tai para ru tahan la finances to thik rakha karne, poisa saving kurina rakha karne, emergency fund thaka karne, inika time te almost 10 months eku income nathakina boa time te tai khan to eku tension thaka nai. Kile mane takhan prepared thakishe. And that is the power of financial education. Financial education tai para noloa para inikai chulishe koile aji laga din te bishi takhan tension hobole thakishe, right? And now after 10 months, tai laga husband aru back at his job, aru earning much more than before, and takhan laga life to aru continue kuri ase, investments khan bi continue kurina ase. To ami khan para maiki khan ke education dishe koile to inika tai khan para difference nijor laga personal life te nohoi, apuni khan para apuni khan la families, extended families la life te bi changes to ani bole paribo. Aro ami khan para itu real life examples khan bi bishi dikhi ase community te. Okay, so I hope you're getting inspired by all these wonderful stories ami khan la community te. And now moving on to secret number 3. Okay, Prema para bi kurishe, Khushali para bi kurishe, 4000 maiki khan para kurishe, Sheetal para bi kuri ase koishe koile to, moi para to kinika kuribo? Itu system to moi laga hat te kinika ahibo? Inia ase koile to, first and foremost to, apuni khan para resolve kuribo lage, that resolve to start. No secret here, okay? Ami khan para shuru hi kura nai koishe koile to, nopungchibo ami khan para. To first step is resolve to start. To apuni khan yate kun kun itya moi logot Zoom te ase, apuni khan para kobi ki apuni khan start kuribole ready ase. Aru if you are ready, to apuni khan para chat te dhali dibi, ready kurina. Because kitia tak ami khan para shuru nokoribo, nohobo. Maiki khan para, you know, apuni khan laga challenges share kurishe, apuni khan para goals share kurishe. Itu goals, challenges khan to itya moi para apuni khan ke hudishe koi kena achanak para banai kena apuni khan para share kura nohoi. Apuni khan la mon te bishi time para ase itu goals. Aru challenges bi bishi time para apuni khan para face kuri kena ahi ase. Itu karne aji ahishi to na apuni khan webinar te. To ami khan para ek din situation perfect thaka time te hi moi laga financial life te kam kuribo kuri kena bhabi ase koishe koile to itu to nahibo din to. Okay? Ami khan para nai, itya start kuribo, it's enough. Inia koishe koile hi apuni khan para apuni khan laga goals tak te punchibole paribo. Okay, so I'm getting Mandang and Dinboy, apuni khan para ready koishe, great, you are resolving to start. Kile mane, one day someday to kitia bi nahibo. Aro manu khan para bishi share kore that Oh, itya to moi laga bacha laga exam ase, itya office laga kam bishi ase, itya ghor te manu bimar ase, itya kunuba laga shadi ase. Inika bishi bishi reasons di kena takhan pra shuru nokore. Right? Ami khan pra ya to ami khan reasons lui kena bui thaki bole paribo. Nohoile we can cause a difference in our life. Aru etu difference tu apuni khan pra action loile hi hobo. Apuni khan bishi bhal bhabana kurna every rat, every night sapna dikhile bi etu action noloile to kali morning utha time te to its situation to same di thakibo. To etu karne resolve to start. Now the next thing is apuni khan puisa manage kuribo, multiply kuribo, financially successful hobole mon ase, right? Apuni la goals ki ki ase sob punchibole mon ase bole, ami khan la puisa to na suku bon kurna koti hoile bi investing nokoribi de. Research kuribi aro method to bujibi. System to buji kena hi apuni khan ba investing to kuribi. Okay, aro finance karne itu maths te bishi bhal student hobole lage, financial background pra thakibole lage, itu eku nohoi, inika eku conditions khan nai. Moi ba itu already share kurishe. Okay, aro itu bi janibi that moi ba research kuri kena apuni khan wealthy hobo itu bi nohoi. Apuni khan pra puisa banabole mon ase, wealthy hobole mon ase, itu kam to apuni khan pra hi kuribole lagibo, right? Apuni khan healthy hobole mon ase bole, moi pra healthy food khale, moi pra exercise kurile, moi pra diet te jaise bole, apuni khan healthy hobo naki? Right? Apuni khan nohobo healthy. Apuni khan la healthy hobole mon ase, apuni khan wealthy hobole mon ase, kam bi apuni khan pra hi kuribole lage. Yes, organization se nohole bi Women on Wealth nishina community khan ase, rasta dikhabole, support kuribole, guidance dibole, tools dibole, right? Step by step ki ki kuribole kobole, kam to apuni khan pra hi kuribole lage. So itu ready hui jabi apuni khan, okay? The beauty is apuni khan ekla nathakibo. Next is important point to investor attitude. Okay. Now, apuni khan 500 taka invest kuribi, 5000 invest kuribi, ya 5 lakh invest kuribi. Kitia ami khan pra puisa invest kure, you have become an investor. Okay. 500 invest kurishe koile bi, you are an investor. Now, investor attitude to ki thakibole lage? First and foremost, your willingness to learn. Apuni khan hikibole bi mon ase na nai, itu bi ase. Apuni khan hikibole hi mon nai koishe koile to ami khan pra bi eku kuribole naparibo tate, right? Ami khan laga system to bishi bhal ase koile bi apuni khan hi hikibole mon nai koile to success to napabo. Next is persistence. Persistence investors khan karne bishi important ase. Wealth to long term te build hoi. Ami khan pra aji invest kurishe, kali invest kura nai, nohole invest kurishe, olop sal te ulaishe, chulaishe, puisa inia kule aro ami khan pra bhabana kura nishina invest, wealth to create kule na paribo. Okay? Aro naya cheez hikibole jai ase apni khan. Aji moi pra koa to kiman cheez to apni khan karne naya bi thakibo. But apni khan etu naya ase koi kena bi bui kena ase to na etu session te. To inika hi naya topic khan aha tadi inika hi bui kena hikibole lage. Persist. Give up kuribole bhabi ase koile to etu aru wealth to create kuri na paribo. Okay. Next is discipline. Every day kuribole lage koile etu kuribole lagibo. Okay. So etu investor attitude to inika orna build hobo, willingness to learn, persistence and discipline pra invest kurile hi ami khan wealth to build hobo. The fourth point is mentors are a key. Mentors khan tu kun ase? Manu khan pra, maiki khan pra bishi ami khan ke hudi. To mentors tu kun ase inia ona hudi tahan pra. Mentors khan tu nijor tahan financially educated hoi kena tahan pra nijor apply kuri ase aru itu knowledge apuni khan ke bi dibole pare koile to itu khan tu mentors ase. Financial advisors khan tu bishi thakibo. Bank te jai kena apuni pra hudile, kiman, ki te invest kurile lagibo, nohole kun wala mutual fund kurisile, bank wala manu para bi apuni khan ke kobo. But ki etu bank laga manu tu mentor ase, tai para buhi kena apuni khan ke bujabo, hikabo? Takhan para tu khali naam koina charibo. Etu piche te kiman poisa, kiman dhalibo, kinia kuribo, kun para hikabo? To mentors bisaribi, advice dia manu khan to bishi ase, right? Hoile bi ami khan para bi jani advice hi loi kena ami khan rich and wealthy hobole mon ase koile tu etu tu nohobo. Kile mane advice aru tips to free para bishi pai ase, hoile bi it is not making all of us wealthy. So tips don't work. Okay? To etu karne mentors bisaribi, kunba apuni khan ke education dibo. Aru ami khan bi mentors nai koile to ami khan aji yate tak nopunchibole thakishe. Then the fifth important and a secret ingredient to your success is your community. Wealth creation to lamba game ase, lamba journey ase. Similarly, apuni khan marathon te jabole mon ase koile to, bhabibi na, 4-5 ghonta dauribole ase koile, ekla para paribo etu? Training te bi ami khan para maybe give up kuribo. To etu karne wealth creation is a long term game, it's a long term journey. Aro etu te aro on top of that naya naya cheez hikibo ami khan para. To etu te apuni khan laga usor te at least five manu khan, wealth create kura manu khan ase na nai etu sabi. Nai koile apuni khan enika manu khan bisaribi. Kun khan nijor wealth build kuri ase, enika manu bisaribi. Enia hoile apuni khan para bi wealth creation la rasta to pabo. So, and one such community to ami khan laga hi ase. Women on Wealth te sob maiki khan la goal to same hi ase, financially successful hobole aro wealth create koribole. To etu community te bi apuni khan para ahile to women wealth creators pabo. So look for a community, kile mane ekla para naparibo etu. Okay, and we are equal to the five people around us. To enika wealth creators ase, naturally apuni khan bi wealth creators to hobo. Okay, to enika hi etu secret bi buji kena ami khan la community members khan para, etu karne ami khan community te ase. Aro ami khan te yate community te Anjali Dogra, tai to ekta doctor ase. Okay, aro tai ketia etu community te ahishe, tai to not so confident about her finance. Professionally successful, financially not so successful. Tai khan, tai laga goal tu tai la bacha ke abroad pathabole ase. Tai emergency fund bi thik thak thaka nai. Income to ahi ase, hoilebi manage kinia koribo etu najani na thakishe. Aro family te bi poisa la conversations te takhan tai ke involve nokorai thakishe. Kile mane tai knowledge hi thaka nai. Aro tai colleagues khan la bich te bi manu khan investments la kotha kuri ase, hoile kile mane tai nubuji, etu karne tai polai thakishe koishe. To hoile bi tai etia almost 2 years enia hoishe community te ahi kena. Aro yate aina tai para financial education loi kena first thing tu tai para tai la emergency fund tu build kuribole shuru hoishe. Aro etia tai para ki ki steps khan system tu hiki kena habit aro mindset apply kuri kena steps loishe. Etia tai para within 2 years same salary te hi chuli kena to etia tai para 20 lakhs nishina to accumulate kurishe, inia koina tai para share kure. Okay, so etia aro tai laga colleagues khan tai ke, tai khan para jani tai community te ase koina tai ke rukhi kena investment la conversations kuribole karne inia invite kuri inia koishe. So that is again the story of Anjali Dogra. Tai para professionally successful aru etia financial education loina financially also tai successful. To I hope moi para etia ki ki steps khan share kurishe, etu para apuni khan ke inspire kurishe, apuni khan nijor karne bi olop ekta, you know, different future sabole pai ase. So etu three secrets para ki ki value paishe, etu tu apuni khan life te apply kuribole shuru kuribi. But first of all, I want to ask you, apuni khan ki ki questions ase koile etia time di ase questions hudibole. Aro ki question bi silly nohoi, to etu karne ki question ase, any mon khuli kena apuni khan para hudi dibi. So chat te type kuri dibi whatever question you have for me. Aro moi la koshish thakibo etu sob la answers dibole. So go ahead, please type in the chat whatever questions you have. Etu duibar nabhabibi de question tu. Eni ki mon te etu hudi lobi apni khan para. Any questions? Satam, Dinboy, Mandang. Okay, so if you don't have any questions, I trust apni khan para sob to bujishe. Apni khan question nai koishe koile, moi to question ase. Okay, we have a question. Got that. Awesome. Satam has a question. How to manage my finance to save more for my future? Okay. I think I can answer this. Kile mane moi bi savings to challenge thakishe. Okay. One of the reasons ami khan para, many factor ase, Satam, okay. Ekta factor to thake ami khan kitia goal, ami khan la financial goal to clear na thake. Okay, ami khan para saving to shuru hi nokoribo. Kile mane poisa save kurile bi kile save kuribo? Itu question laga answer to apni khan logot hobo lage. For example, moi itu poisa iman manage kurina saving kura to moi ghor kinibole ase. So every time apni khan para poisa save kuribo, itu clear thakibo na, itu goal karne ase. But itu goal hi clear nai koile to apni khan para saving kurile bi nokurile bi ki difference hobo? So that's one thing. Please be clear on your goals, right? Number two, apni saving kuribole napare koile, in case that is a challenge, it only means that apni laga habit, current habit is of spending. Okay, so maybe apni khan, apni para, sometimes you question, "Oh, poisa kote jai ase?" So it's a habit. Some things you can start doing is, number one, apni para salary bank account te ahishe koile, and usually ajikali salary to bank account te ahe, automate bi kuribole paribo that, you know, a certain amount, maybe certain percentage, 5%, 10%, kiman bi paribo, itu automatically saving account te, dusra ekta account te jabole laga automate kuribi. That's what I would do. Kile mane, itia apuni la dominant habit to spending ase. Saving naturally apuni ke nahai. Right? To inia hoise koile to automate, hat te poisa ahibole nidibi, automate. Aro kitia itu olop piche te apuni itu amount to grow hua dikhibo. I think itu pra aru bi apuni inspired hobo to continue. Right? Another thing is, kitia ami khan pra saving kuribo, whatever, 10%, 20% save kuri ase, 2-3 months itu amount, bacha amount te apuni pra life, 80% pra life cholaise koile, apuni pra bi jani jabo that, okay, iman pra to moi la life to still comfortably cholibole pare, inia hona na. Itu ase to habits, mindset, clarity on your financial goals, itu to starting point thakibo. Another important tool, anyone, like, kun bi financially successful hobole mon ase koile, financial consciousness to thakibole lage. And ekta tool apuni khan pra use kuribole para to ase, tracking money in, money out, which means poisa kiman ahi ase, kiman jai ase. 10 toka hoile bi likhibi, 10 toka laga chips kini dishe moi pra bacha karne, neighbor karne, for example, nijor karne likhibi, 10 rupees chips, okay, 1000 rupees invested. Itu sob to likhibi. Aro itu piche di ek mohina piche di sabi, kot kot te poisa bishi wala jaise, kot pra poisa to moi pra komti spend kuribole paribo, itu clarity ahibo. Itu likha pra apuni needs aro wants bi buja shuru hobo. Itu to moi laga wants hi ase, itu to moi pra spend nokuribo poisa. Moi needs te spend kuribo. Kile mane moi to moi laga goal karne poisa save kuribole ase. So these are some steps I would do, way of thinking te moi kam kuribo. Because ami khan lack of clarity and lack of a certain way of thinking is important. So thank you so much, Satam, for this question. How to manage my finance to save more for my future. To moi pra ekta duita tools la bi nam. And of course, there's so much we can do. Any other question? Tinboy Mandang, apuni khan bi question ase koile hudibi. No question is basic. No question is too simple to ask. So ask anything. Okay. So I have two questions for you. First question is, apuni khan para bi etia tak realize kurishe na kura nai that aji la conversation to is just a tip of the iceberg. Aru personal finance te bishi ase hikibole. How many of you realize that, yes, there's so much to learn? Apuni khan para realize kuri ase koile, yes likhi dibi chat te. Got that, Satam, that yes, there is so much to learn. Aro next question ase, aro ekta more important question is, apuni khan para bi realize kurishe na kura nai that kinika chuli kena ahi ase moi apuni khan enika hi chuli kena thakile to challenges ki ki ase etia tak, itu bi continue kuri na jabo. The challenges will not become less. To apuni khan para realize kuri na nokore that by not, you know, doing new things, okay, enika hi by implementing old ways, ami khan la challenges to enika hi thakibo. Aro ami khan maybe we will be grinding and struggling for the rest of our lives. Apuni khan para realize kuri ase koile etu bi yes likhi dibi. That enika hi chulile to dukh bi enika hi chuli thakibo. Okay, Mandang para koi ase, yes. Enika hi chulile to life to aru dukh to bi enika hi sat sat chuli thakibo. Satam bi koi ase, yes, etu challenges hi chuli thakibo. Dinboy bi koi ase, got that. Thank you so much, everyone, for sharing. Now, apuni khan laga challenges to etu komti kuribole, so that ami khan financial success pabole karne ami khan para etu program to design kurishe. Okay, etu program laga naam ase Money Gym. Aro Money Gym to ekta personal finance blueprint ase. Aro it's the ultimate training system designed to give you access to financial freedom. To itya moi hoile bi Money Gym la details dibole age di to apuni khan ke, you know, kobole mon ase that itu program, itu curriculum to sob karne nohoi. Okay? Aru itya moi itu details to share kuribo, aru itu apuni khan karne nai, itu program to apuni khan karne fit nohoi koise koile apuni khan para itu webinar to chari kena bi jabole paribo. Okay, and I will be totally fine with that. Itu moi eku bia namanibo. Aru apuni khan bi bia namanibi, right? Aru apuni khan ke moi para already share kurise, bishi free resources khan ase. Ami la Facebook page, Instagram te lives and itu kuri thaki, to itu para apuni khan hiki thaki bole paribo. Okay? But apuni khan serious ase, apuni khan la financial matters loi kena. Aru apuni khan commit kuri kena financial life, apuni khan la financial destiny to change kuribole mon ase koile, apuni khan serious women ase koile to moi para itya khali serious women khan logote conversation to kuribo. Kile mane itu to Women on Wealth to ekta Money Gym to fail proof blueprint ase. Aru itu program te the only way you can fail is if you quit, nohole action hi loa nai koile to, of course, itu program para to fail kuribo. Hoile bi ami khan para koa nishina fail proof blueprint ase. 4000 plus women para apply kurina ase. To apuni khan already quit kuribole plan kuri ase. Okay? Apuni khan nijor laga poisa bi nalage koile, nohole apuni khan khali get rich quick scheme bisari ase. Overnight apuni khan para ekta button dababo aru poisa ahibo. Enika laga rasta bisari ase koile to itu program to apni khan karne nohoi. Okay? Apni khan dusra jaga te jai kena koshish kuribole paribo. Yate tu enika eku nai, system nai, okay? Bia napabi. Kile mane itu Money Gym program, ami khan la community to, itu pura it requires that apni khan hard work kuribi, dedication pura kuribi. Okay, aru it will require your time, effort, energy to make things work, to make things happen in your life. Okay, aru time bi bishi nohoi. Khali 15 minutes every day. Yes, you heard me right. Khali 15 minutes every day dibole parile itu system to apni khan pra bujibole paribo aru apply kuribole paribo life te. Okay, and remember, decisions change destiny. Aru people who decide khali side te buhi kena bhabi bhabi kena buhishe, action loa nai koishe koile to itu life te progress to nahibo. Okay, so now moi pra apni khan ke share kuribo details of the program. Khali serious women khan logo te. Aru trust me, ami khan pra itya apni khan pra ki ki hikishe, plus program te ki ki hikibo, itu apply kuribole karne bi pura system ase. So that hand holding bi pabo apni khan pra, okay? Aru apni khan pra 1 toka dile bi ami khan pra to 10 toka laga value enika create kuribole mon ase. To apni khan yate thaka khan to serious ase na nai? Itu apni khan pra chat te likhi dibi. If you're serious, then write serious. Enika hoishe koile hi moi pra apni khan ke program to share kuribo. So apni khan la permission loi ase moi. Thank you, Satam, for saying that. That's an eye opener for you, and you want to learn more from me, from here. Little steps at a time. Got that. Dinboy aro Mandang pra koi ase that tahan serious ase. To itya moi pra details share kuri ja to serious women khan karne share kuri ase. So thank you for giving me the permission. Itu important thakishe moi karne, apni khan la permission pabole to. Okay. So now let me introduce you to Women on Wealth Money Gym program, your personal finance blueprint. Itu Money Gym to ekta six step program ase. Itu te apni khan pra hikibo kinika nijor laga life laga vision banabo. Number 2, identify your current financial situation, where all my money is going, and your net worth. Number 3, identify the gap between where you are financially and where you want to be. Number 4, build your financial plan, retirement plan. Become your own financial planner. Number 5, build your investment portfolio. Learn how to identify good quality equity mutual funds, gold bonds, gold funds, physical gold, and other safe instruments. Number 6, build financial integrity, a balance between immediate gratification and your goals. Lifetime value. Na itu lifetime value kile koi, kile mane apni khan pra ki financial education lobo yate pra pura lifetime, apni khan 80 years hobi, 85, 90 years hobi, itu time tak apni khan pra apply kuribole paribo. Similar to school education, right? Ami khan pra school te jai na A B C D hikishe, sentences banaishe, itya ami khan pra likhibole pare, puribole pare, kotha kobole pare. Similarly, finance itu hikishe koile any time of your lifetime apni khan pra apply kuribole paribo. Itu karne lifetime value koi itu ke. So what are the lifetime value you get? Number 1, get access to come out of living paycheck to paycheck. Khali next month laga salary hi rukhi thaki na cholishe koile to ketia ami khan pra itu job charibole, ketia bi itu situation napabo. To itu karne how to come out of living paycheck to paycheck, itu to apni khan pra hikibole paribo. Become debt free faster. Increase your savings by 25% or more. Get clarity on your financial goals. Be comfortable in asking for money and talking about it. Learn basics of financial planning, especially retirement planning. To inia hoise koile apuni khan nijor, apuni khan karne aru family karne bi financial planner hobo. To dusra manu khan ke apuni khan pra puisa di kena financial planning kuri dibi inia kobole nalagibo at any point of your life, okay? Next, become your own financial planner, like I said, for the rest of your life. Build an investment portfolio independently and confidently. Learn the step-by-step methodology to pick good quality mutual funds, gold, and many other investments. Now, itu snapshot ase, course te ki pabo, Money Gym course te ki ki topics thakibo. Number one, clarity on your financial goals. Number two, building financial consciousness. Three, roadmap to your goals, skill and action gap identification. Aji ki situation te ase, itu to because ami khan laga skills missing ase and certain actions missing ase. To itu identify kurishe koile, itu actions lui kena jaile skill bi build hobo and ami khan pra ami khan la goals tak punchibole paribo. Itu bi discuss hobo yate. Basics of money. What is money? Your relationship with money. What is enough? Future value, inflation and its impact on your money life. Itya aji to ami khan pra ekta chutu ekta glimpse hi dikhishi inflation laga impact laga. Your net worth and asset allocation, monthly tabulation, financial integrity and fulfillment, building your investment portfolio, basics of investing hikibo, financial planning, reaching your short-term, mid-term and long-term goals, retirement planning, health insurance and life insurance. Kuntu bhal wala ase, ki hudibole lage, itu sob to apni khan pra hikibo. Tax planning. Kinia ona tax planning kurna puisa bachabo, plus intelligent investments kuribo, itu bi hikibo. Understanding gold ETFs and gold funds. Gold investment kile thakibole lage portfolio te, kun wala gold investment lobole lage, itu sob bi discuss hobo. Next is mutual fund study and selection, and of course, much more that you will learn. Okay, you can start on your financial success today. Aji apni khan pra start kurishe koile ki pabo? 10 video recordings of the main Money Gym course. Itu apni khan pra sabo, learn the methodology and implement. Plus 10 videos logot apni khan bonus 25 supplementary videos bi pabo. Itu to duita bundle te pabo, ekta to investment topics te ase, dusra wala bundle to mutual fund la topics te ase. To kunuba investment mutual fund sikibole mon ase koile itu sob to ase yate. Next is unlimited access to the video recordings. Itu apni khan pra ekbar paishe koile to lifetime access to the video recordings. Plus comprehensive worksheets. Itu sob to ekta jaga te rakhibole karne ekta Excel file bi dibo. Itu te formula khan bi lagi kena ase, to easy hobo. Apni khan bishi Excel la knowledge nai koile bi, it would be easy to use, okay? To kitia apni khan pra join kuribo, inika Women on Wealth Community laga account te gushibo aro inika login kuribo and course to Money Gym to inika dikhibo. Plus different topics inika ase, to play start kurile video to play hobo. Okay, and that's not all. Manu khan bishi khan video ekla di kena ekla chari dishe koile to maybe tahan pra video sabo nasabo. Nohole 6 weeks laga video maybe 6 months tak cholabo. To inia hole to ami khan pra speed pra ami khan la goals tak punchibole naparibo. But the whole purpose is ami khan pra kinika speed pra, jaldi pra financial goals punchibo. And that's why additional support in the form of live group support calls every week. Itu la benefit ki hobo apni khan karne? Number one, target date to work towards for completing your videos. Next is bring velocity to implementation. Remember, implementation is the key. Implement nukurile ami khan pra success to napabo, right? So itu group te thakile to implement kurna jabo apni khan pra. Take feedback on your worksheets. Itu Excel worksheet te apni khan pra sob plan to banabo, mentor logot share kuribo, aru tai pra feedback bi dibo. Aru ki ki guidance dibole ase, itu bi dibo. Get queries answered, ask questions, experience the power of community work. Because itu live group support calls te apuni ekla nathakibo, sob maiki khan Nagaland pra kiman ase, tahan itu call te tu ahibo. Already ami khan laga batches khan community te maiki khan Nagaland pra ase. To tahan logot apuni khan bi join hoi kena week on week ahi kena learn kurna implement kuribo. And ek dusra la questions khan pra bi ami khan different life situations karne prepare hobole paribo. That's the power of the community. Aru itia tu online live group support call tu every Saturday 5 o'clock te hoi, 1 ghonta la thaki. Now, getting started. If you're ready to change your destiny, then you can start with investing in yourself. Moi para hamesha koi that apuni khan laga ekta powerful investment portfolio lagile, best performing assets lagile, number one asset to apuni khan para nijor ke build koribo lage. Kile mane apuni laga investment portfolio apuni para cholabo. So that's why the investment in yourself, itu laga original cost program laga ase 30,000. Hoile bi Nagaland karne special introductory price ase rupees 9,000. Apuni khan para ek bar para pay kuri ase koile rupees 9,000. Itu para videos, the supplementary videos, group calls, okay, mentor support, plus lifetime of community support, lifetime of access to the video course. Itu sob milai kena only 9,000 for your financial education for a value of your lifetime. Okay. Aro apuni khan 9,000 pay kurile napare koise koile, no problem. Commit and get started by paying only rupees 3,000 right now. Okay. Ketia apuni khan para 3,000 bi pay kuribo, you get access to entire video. Okay. Not just the first set of videos. I'm gonna correct this. Entire videos, tinta bi bundle to apuni para pabo. Aro next installment, next month dibi, same date next month. And third installment, third month te 4,000. To installment te pay kurise koile to total 10,000 pay kuribo 3 months te, aro one time pay kurile to 9,000 pay kuribo. So you save 1,000 rupees more. Okay. To apuni khan itia investment in yourself kuribole ready ase koile to, here are the payment details. Google Pay, Paytm, or even debit card, credit card payment kuribole mon ase koile link to mangibi. But Google Pay, Paytm, UPI kurile to 9818540023 at OKBiz Axis. To khali number nadhalibi de. Number at OKBiz Axis, itu Women on Wealth laga account thakibo, Google Pay or UPI de. Itu te apuni khan para payment kuribole ase. So I am, aro ketia payment kuribo screenshot to apuni para pathabi. Itu piche te ami khan para ekta registration form pathabo. Chutu ekta form ase, itu fill up kurile ami khan para aji rati te hi course laga access to di dibo, aro kali tak apuni ke community group te bi add kuri lobo. So who is ready to begin? And if you have any questions, concerns, Prema aro moi yate ase, ami khan para answers kuri dibo. But who is that serious woman who is jumping in and committing to a different financial future tonight? Okay, we are with you here. And for everybody, kun para Facebook te live sai ase, thank you all for joining. Don't forget to share the video and reach out to us. Itu video la description te form ase, you can fill the form and we will reach out to you. So thank you for watching us on Facebook.